Twaza kurya busa. Egi n'enaku omu kituntu y'okubanza. Ebyaro ebisingireyo kuteganisibwa enjura y'eihunga n'orubaare n'ekya Kituntu y'okubanza n'eya kabiri kugaba hamwe na Mwizo byona ebirikushangwa omu gomborora ya Kasana omuri Sheema. Abatuura nibagira ngu ogu tigwo murundi gw'okubanza omu bwire bw'ameezi ashatu gonka. Itwe tutiirwe orubaare aba Kituntu wanu rutwosire rututiire emirundi egyo ebiri. Kwonka abakama tibakutuheereza buyambi, ku bakwiza batureeba batyo batunagiizura, mbwenu itwe ku turaabinga ebokisi z'oburuuru mutatukwata kubi. Obwahati abatuura nibashoboorora oku bataine ky'okuta omunda otaireho n'okwerarikirira okukomwa aba banka ahabwa za looni ahamwe na n'ab'esente z'omuruka eza PDM. Nka ikumi tugwereirwe akagwe obu tubwine enjura nyingi munonga egwire eba erimu omuyaga. Erimu orubaare, esiisire ebintu bingi, ehenzire entookye, emyani yoona yaakunkumka yoona eri ahansi. Omwani ogu tubaire nitushuubizamu esente tukarya za looni nibaza na kutukoma. Abantu twena turi aho tushobeirwe. Itwe twine obusaasi ahabw'okuteerwa orubaare. Titwine ky'okurya kyona, abaana omwana ogu nimugureeba tubaire tugurize esente nituza kuhumurikiza abaana. Mbwenu itwe twashoberwa mutuyambe nka gavumenti abaana baaza kurya busa twine enjara. Ogwangye n'orutookye, omwezi fiizi y'abaana, elooni ya banka eri aha maraka, mbwenu omuyaga gubitiire byona byahwaho. Nshaba gavumenti enyambe etuhe obuyambi tufune fiizi z'abaana twine eki turakore. Omwani gwangye gwona guhwireho gwona gwakunkumka. Ekirikubashaasha n'okushanga ngu n'obu barikugyezaho kweteerera omuranga aha beebembezi, tibarikufuna ekirikumara okwihaho nibabeesiza. Omwebembezi oraakitamwine reka akwate naarambura akwate omuhanda gu agyenda tibakutufaho. Abeebembezi ab'eruguru tibakutufaho na munonga chairman wa disiturikiti, erya MPs bari okwe ahabw'okuba twashusha kubi tibakuru. Kwonka obwire obu bwahika bw'akaruuru nibaza kwija kutushaba ki? Akaruuru. Mbwenu tubashaba n'embabazi nyingi baije bataayayire ekicweka eki baturambure. Ku baaze kuturambura bagire oku baatuganyiramu nabo. Itwe ekituntu wanu mwaba mutatureebire nka gavumenti nitwija kureeta kunuya ebokisi ei barikweta rwozi ey'okuteera akaruuru. Ningambira abategyeki ab'ahaiguru kuruga LC wani siri, ningambira abategyeki ab'ahaiguru mwaba mutakwenda kwija kutureeba kituntu itwe tukateera enduuru tihaine nankani mutegyeki owaatuhikire akatureeba. Mwaba mutakwenda kwija kureeba kituntu mukareeba obusaasi bwaitu obu twine, mutaija kureeta kunu ebokisi ei barikweta rwozi ngu tuteere akaruuru. Okwerarikirira okwingi obwa hati kuri aha sente za PDM ahu baateerera mukuru w'eihanga na n'abanyambabazi omuranga okugira oku baabakwatiraho. Mbwenu eky'obusaasi nitureeba obwire abaabandize kwihayo esente za PDM buriyo nibuhika. Mbwenu twine kwerarikirira munonga mwaija kuza kutureeba Kwakira esente zanyu mukasanga hataine kiriyo. Mbwenu twaba nitubasaba nyabura mwe esente ezi twataire omu rutookye imwe abebembezi abu twataire okwe mutuyambe mwize muhikemu mutureebese reero tureebe ekiragira ki ekiragyenda omu maisho. Purezidenti Museveni twakushaba tuganyiremu nangwa n'obwo twongyereyo emyaka Turebe oku turatwaze. Nanga waaba nobaasa kutwongyeramu akasente tugire oku twadevelopinga ebintu byaitu. Michael Bekyengeza ori mukuru w'entebe ya kabiri ahabw'omuruka gwa Kasana West we nashaba ngu gavumenti eyongyere abatungire sente za PDM ahamwe n'abo abaine looni obwire kibabaasize kweteguura gye oteireho n'okubaheereza obuyambi bw'ebyokurya. Chairman wa PDM ahabwa Kasana West Really afazari batwongyeremu akaire abantu babe babanze betebekanise baronde oku bararonde esente ezi kwonka akaire aka mazima omuntu wamusaba esente za PDM ngu azigarireyo nangwa even n'abaine loan niziza kuturema eisasura ahabw'okuba eki ekigwererezi ekitutiire emirundi ebiri egi ekurataine ninteekateeka ngu nitwija kugumirwa okusasura esente ezi. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Sky TV ag'enshoho.